Nte n si n kali wo la, n ɲaa ye moo je, a maŋ tara n na kuluŋo kono, nte faŋo ɲaa le ye a je. Nte be siiriŋ ne, musoo naata naŋ ko itolu fanaŋ ka bo naŋ, m maŋ a loŋ mintoo le, you know. So, ŋa puusi a ye sii. So, bari saŋ miŋ be Seeku, Seeku, fo i ye ɲiŋ dulaa fo kuu. La hawla wala quwwata illa billah. Komi m be siiriŋ fenkoo kaŋ teŋ ne, i ye a loŋ n na kuluŋo i ye babaroolu landi duuma, i ye doolu landi santo, komi moolu ka siyaa a kaŋ. M be siiriŋ wo le kaŋ teŋ rek. After jinkoo ye m muta. Komi m be jinkoo la teŋ, ŋa n kuŋo fenke teŋ, m be jinkoo la. So musoo finti, musoo naata n kaŋ rek. I moo fula le, bari mbuusoo le be i bee bulu, you know. I ko n ye ko, n na kapitenoo le faŋo loota, a ko moolu ye ko, ali ŋa ɲinnu samba baŋ, bari saŋ miŋ be futa la, ŋa i samba. So, but moolu complain-ta le, i ko, no, ɲiŋ maŋ ɲinnu loŋ, i te duŋ na kuluŋ kono, n ko i ye ko, no. I ko, no, saŋ miŋ be futa la, ali ŋa i bula rek, i ye duŋ. So, i ye a je le, wo puusi dulaa, kabiriŋ ŋa i bula, i ko nte ye ko puusi. So wo puusi dulaa, nte be puusi kaŋ ɲaameŋ teŋ, komi m be puusi kaŋ ɲaameŋ. M bi taa kaŋ, yaari faŋ nte be, yaari faŋ nte. Ko niŋ miŋ maŋ naa niŋ siloo la de. Bari ite kuma fo la nte ye jaŋ, m be soosoo la miŋ na. Wallahi lazim. Yeah, yeah. No, ɲiŋ 7 days wo, tooɲaa, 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 nte maŋ moo advice a la nak. Yeah, a maŋ easy nak, tooɲaa, tooɲaa, Gambia maŋ diyaa nak. Yeah, m be wo koleyaa, wo jutunnayaa kiliŋo le m be samba naŋ nak. But, tooɲaa, tooɲaa, 7 days wo ɲiŋ a maŋ diyaa nak. A maŋ diyaa de. Risky le nak. Risky baa le nak. Minnu be kooma kaŋ, nte maŋ moo advice a la nak. Yeah, nte maŋ moo yaamari a la puru a ye naa siloo ɲiŋ na. Nte ɲaa ye miŋ je. No, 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 no. N ko ntolu keta furee ti le. Komi ntolu Ala la deemaaroo le rek. I ye a loŋ niŋ moo la waatoo maŋ sii kay. I faŋo niŋ moo ka tara kacaa la le, i niŋ moo ka tara kacaa la le, you know, you know. I ye naa fo international tubaaboolu bee taa. Soli, ite faŋo minere story fo la le, but on science. Nte wo le fo, i ye naa fo international tubaaboolu bee taa, nte moo understand, you know. Yeah, but ite fanaŋ minere story fo la, baawo ite fanaŋ naata niŋ siloo. Ok, continue, Seeku. Yeah, i niŋ moo ka tara kacaa la le, no, janniŋ i be a fo la wulaaroo, suutoo niŋ fanoo keta, you know, a maarii ye ke furee ti. Billahi wallahi. N dookee doo, before m be wutu la, n dookee doo bi jee, no, ate le be Yaasin karaŋ kaŋ moolu ye. Ate taa faŋo maŋ mee, ate ye Yaasin karaŋ ɲaameŋ rek, komi a ye Yaasin karaŋ bii, fanoo keta rek, suutoo a banta. N dookee banta, a keta furee ti. Billahi wallahi. Yeah. N dookee keta furee ti, you know. Dindiŋ, maybe, niŋ a be ke la keebaa, maybe a te tambi la 15 years old, you know. A ye Yaasin na karaŋ diyaatolu ye, somandaa fanoo keta rek ate banta. Fanoo keta, you know, n dookee keta furee ti, you know. Billahi, moolu faŋo jaahalita le, man. Yeah, aniŋ kee kanaŋolu minnu faŋo banta, minnu ye a loŋ ko kee kanaŋolu lem. Yeah. Kee kanaŋ doo bi jee, no, wo faŋo, ate be nuŋ German ne, no, but i ye a deport naŋ. Seeku Mbala, Seeku Mbala, Seeku Mbala. Please, moo wo moo be comment section to, ali kumboo ɲiŋ, ali ka emoji miŋ send naŋ kumboo ɲiŋ, ali a limit domandiŋ, because niŋ wo nteŋ TikTok o be live o ɲiŋ jundi la le, i ye a moyi. You know, ali si a ke jee le, no, ali si a ke safee noo jee le, very sad wala sifa, but niŋ ali emoji ɲiŋ kumboo kii naŋ doroŋ, TikTok o be live o ɲiŋ jundi la le, because i ka a je le ko kuu doolu be ke la miŋ ye a loŋ ko moolu maŋ nafaa moyi la, you understand? So, ali abaraka baake. Let's go. Ŋa continue. Yeah. So, kotokee ɲiŋ, no, wo fanaŋ very, a be nuŋ German ne, no, so after i naata a deport naŋ, so a naata siloo ɲiŋ taa, niŋ a naata ɲoo la, you know, but kotokee ɲiŋ fanaŋ m maŋ a loŋ muŋ keta problème ti, you know. Ate fanaŋ lafita a faŋ fayi la jiyo kono le, komi ate niŋ moolu ye ɲoo puusaŋ puru le, fo gaal kapitenoolu naata i ye a siti. You know, ntolu la kuluŋ kono, tooɲaa tooɲaa, i maŋ buwaayaa laa moo kaŋ de. Komi ka a fo ko kaari i kuŋo yele, ka a fo i mu buwaa le ti, no. Ntolu niŋ miŋ kuŋo yeleta rek, i ka i control le rek, doolu bi jee i ka i siti le. So kotokee ɲiŋ niŋ i ye a siti, niŋ i be a siti kaŋ, you know, a ka a fo a be i kiŋ na, you know, so i ye a loŋ ne a ka maɲaroolu ke. Muŋ ne i lafita ka ate siti? Komi a lafita a faŋ joloŋ na jiyo le kono. Haa, a lafita a faŋ joloŋ na jiyo le kono, you know, so i ye a control. So i ka a je niŋ i ko i be a siti la rek, a ka i kiŋ, a ka a fo a be i kiŋ na, you know. So i ye a loŋ niŋ ɲiŋ kuluŋ doolu le, i be a fo la buwaa le, i be a siti la le, i ye a joloŋ. But i ye a loŋ ntolu la kuluŋo ɲiŋ bee, n si a fo three quarter bee mu Gambianoolu le ti. So Gambianoolu wo kuriyaa siifaa, you know, itolu buka wo fenke noo. So wo la niŋ wo nte i be moo miŋ joloŋ na jiyo kono, niŋ a tara Sénégalais la kuluŋo le, ntolu moo miŋ kuŋo yeleta n na kuluŋ kono, it's too much. Yeah. N ko i niŋ moo ka kele le, ka a fo m be n faŋo joloŋ na jiyo, n ko m bula, m bula, m bula, a ka i lipa, m be n faŋo joloŋ na, m bula. Billahi wallahi. Yeah. Bari n ka i fenke le, n ka i sindi. So Kotoke ɲiŋ fanaŋ ye a nene. Moo wo moo maŋ ɲiŋ siifaa experience, maybe, Ala ye ite deemaa i la kuluŋo luŋ miŋ na a wulita, wo luŋo le a dunta. Trust me. Moo wo moo maŋ a experience. Because ɲiŋ ka miŋ, Seeku ka miŋ fo teŋ, ntolu fanaŋ komiŋ kabiriŋ ntolu la, m maŋ a experience nuŋ de first day ɲiŋ kabiriŋ m bi taa kaŋ de. Bari kabiriŋ n na kuluŋo starta ka tiɲaa, masiŋo ye problemoo soto jiyo kono, a te tiɲaata la, a buka taa noo kotenke. Wo time le mu, ntolu naata ɲiŋ experience siifaalu soto, moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i kuŋolu yeleta, doo be a fo la m baamaa hee naŋ, n ka taa m baamaa le yaa, doolu be a fo la ko, ali m bula n ka taa, ali m bula n ŋa taa, komiŋ n ka lafi ka a faŋo fayi, komiŋ kuŋolu yeleta. So, ntolu ka itolu try le ka i muta, anduŋ i fanaŋ ka i faŋ fiti fiti pour que i fayi. Anduŋ ɲiŋ maŋ ke komiŋ i be pretend kaŋ ne ka taa de. A maŋ ke komiŋ, ok, moo ye lafi a faŋ faa la, bari a maŋ lafi ka a faŋ faa. A maŋ ke wo ti de. Because at that spot, i be miŋ ke kaŋ, they don't know. So, niŋ ali ye moo wo moo je wo la, ali la kuluŋ kono, ali kana a muta buwaa ti. Ali a muta, ali ye a control, ali ye a sindi dulaa kiliŋ, baadiŋolu. Because doolu bi jee, ali ka i bula le i ye i faŋolu fayi. Because atolu ka a miira ko, haa, ok, buwaa le mu, ali a bula ate ye taa. You know, it's not like that. It's not like that, brothers. Ali ŋa ɲoo maakoyi. Niŋ ali ye moo je a be wo ɲaama, it's not witchcraft. Senegambianoo, a maŋ ke witchcraft ti. Baama easy. Baama easy. Baama easy. Feŋo siifaa bee le be baa kono. Feŋo siifaa bee le be baa kono. Feŋo siifaa bee le bi jee. Ite wo loŋ na fo niŋ suwo kuuta. Niŋ suwo ye i tara baa kono. Suwo ye i tara baa kono. Niŋ suwo ye i tara baa kono. M maŋ a fo ko ɲiŋ baa dendeŋ naa la de ka tara kuwo la, i ye tara looriŋ baa. No, wo le te mu jii ti, wo le. A ye taa duŋ konoto, konoto, niŋ i dunta baa konoto, suutoo ye i tara. Daafeŋo doolu wolu ka lafaa moolu kaŋ ne, wo astafurlahi feŋo te wo to. Niŋ suwo kuuta. No, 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 feŋo ka lafaa moolu kaŋ ne. Billahi. Nte sister, nte le faŋo ɲaa ye moo je miŋ ye a loŋ ko, miŋ ye a loŋ ko nte, n se n kali wo la, n ɲaa ye moo je miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara n na kuluŋo kono, nte faŋo ɲaa le ye a je. But i ye a loŋ nte, n be daa wo daa, nte ka duwaaraŋo dammaŋ ne karaŋ, Ayatul Kursi, wo dammaŋ ne ka tara. Nte be siiriŋ ne, musoo naata naa ko itolu fanaŋ ka bo naŋ, m maŋ a loŋ mintoo le, you know. So, ŋa puusi a ye sii. So, no, bari Seeku, Seeku, fo i niŋ dulaa fo kuu. La hawla wala quwwata illa billah. Komi, a ke, ok. Seeku. Seriously? Seeku, n laata i la le de, nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ moo wo moo naata n siloo la, i ka kuma kuma fo, nte ka laa a la le de. You understand? Seeku, moo miŋ naata i kaŋ, a ko i ye puusi a ye sii. Komi m be siiriŋ fenkoo kaŋ teŋ ne, i ye a loŋ n na kuluŋo ye babaroolu landi duuma, ye doolu landi santo, komi moolu ka siyaa kaŋ. M be siiriŋ wo le kaŋ teŋ rek. After jinkoo ye m muta. Komi m be jinkoo la teŋ, ŋa n kuŋo fenke teŋ, m be jinkoo la. So musoo finti, musoo naata n kaŋ rek. I moo fula le, bari mbuusoo le be i bee bulu, you know. I ko n ye ko, n ko, n na kapitenoo le faŋo loota, a ko moolu ye ko, n ko, ali ŋa ɲinnu samba baŋ, bari saayiŋ m be futa la, ŋa i samba. So, but moolu complainta le, i ko, no, ɲiŋ maŋ ɲinnu loŋ, i te duŋ na kuluŋ kono, n ko, i ko, no, i ko, no, saayiŋ m be futa la, ali ŋa i bula rek, i ye duŋ. So, i ye a je le, wo puusi dulaa, kabiriŋ ŋa i bula, i ko nte ko puusi. So wo puusi dulaa, nte be puusi kaŋ ɲaameŋ teŋ, komi m be puusi kaŋ ɲaameŋ. M bi taa kaŋ, yaara faŋ nte be, komi m bi taa kaŋ, m be bo kaŋ, komi n ka joloŋ jiyo kono. M be joloŋ kaŋ, m be wo puusoo miŋ na rek, m barata. Jaabay, jaabay mbati, ha? M be puusi kaŋ ɲaameŋ teŋ, janniŋ m be joloŋ na jiyo kono rek, m barata. No, i batu. Ite, i be sii noo le, i be siiboo la baŋ? Walla ɲiŋ, komi i ɲaa be moo la teŋ, a ye ɲiŋ fo i ye, because i ko i lafita joloŋ na jiyo kono, i barata. So i be siiboo le, siiboo le. Jinkoo le. M be niŋ jinkoo le, yeah. Musoo dunta n kaŋ jiyo kono, you know. Mais bari kuu kuruŋ nene buka naa moo ye face to face de, a bee ka naa i siiboo le, kendoo fanaŋ di siiboo la ɲaameŋ teŋ. I ye a je suutoo, suutoo, Bricks. Suutoo, kuluŋo ɲiŋ kono, ite faŋ ka different moolu le je, minnu ye a loŋ ko tili buloo i buka i je. Yeah. Tili buloo i ɲaa buka i je. Suutoo dammaŋ ne i ka wolu je. Anduŋ suutoo dammaŋ ne keloo ka ke n na kuluŋo kono. Yeah. Fo n ka lafi faŋo cika la ɲoo kamma. Ntolu la kuluŋ kono, we have the same experience, yes. Yeah. N ka kele kuluŋ kono le, no, i ka moo siifaa bee je kuluŋ kono, moolu minnu ye a loŋ ko different moolu minnu ye a loŋ ko ite faŋo nene maŋ i je. Ite faŋo nene buka wo moolu je. Niŋ suwo kuuta le i ka wolu bee je. Anduŋ niŋ suwo kuuta kuluŋo ka dete le kak. Hani i ka i siŋo saba faŋ, i buka a saba noo. Yeah. Bari ite, do you know ko i la wo siiboo faŋo maŋ ke kenseŋ? No, kenseŋ teŋ. Nte faŋ ŋa a loŋ ne, i lafita n samba la le. I be diyaamu kaŋ mooroo le, i be diyaamu kaŋ mooroo le de, n ko i maŋ naa mooriyaa loŋ de, bari n be kuma la fo ko teŋ ko. Moori baa le mu de. I la siiboo. Ba Kawsu mu moori baa le ti. I la fa, but i ye a loŋ nte, komi jaŋ niŋ n be kuu wo kuu ke la rek, n ka tu duwaraŋ karaŋ na le, always, always, always. So, kabiriŋ a bota wo la, nte hani jinkoo n buka a ke. Yeah. Kabiriŋ nte barata wo dulaa to, hani jinkoo n buka a ke. Yeah, niŋ n ka boolu je i be laariŋ duuma, i be siinoo la, nte ka jaahali le noo. Anduŋ wo siinoolaa jamaalu bi jee, wolu le ka faa suutoo, wolu ka Minnu be siinoo la teŋ. Minnu be siinoo la, minnu ka i laa duuma i ka siinoo, wolu le ka faa suutoo. Yeah, ɲiŋ moolu le ka naa ne i ka jurumoo i kaŋ teŋ. Anduŋ niŋ i jurumata i kaŋ, i buka wuuri noo. Moo siifaa doolu le, a maŋ ke ɲiŋ moo doolu ti, wolu le ka naa suutoo i ka diki moolu kaŋ. Yeah, i buka wuuri noo, i ka faa wo dulaa, ite ka tara jee le fo i ye faa dak. Niŋ fanoo keta, you know, moo saba, moo naani, i ka wolu le je, minnu ye a loŋ ko fureel. Moo saba, moo naani, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ ne wo ti. Yeah. Luŋ wo luŋ ne wo ti, moolu ka faa. Seeku, Seeku, a baraka baake. Seeku story is very touching. A balafaa warata baake. Bari Ala naata ke, naata rescue kodi, ali taata, a tondiŋ, Lampedusa nteŋ de, bari ali taata Sicily, right? No, Spain ne, Spain. Alitolu taata Spain ne, okay. Spain ne.